A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Salam rindu kabake sugalo penggemar balerong di kampung maupun di rantau. Dengan izin Allah, kami datang Pulau Baliak membawa oleh-oleh peminantangan berjudul Pitaruh Ayah Jilid keempat volume 1 dan berisi nasihat untuk anak nan gadis calon nak daru kandidat ibu pelanjut saku keturunan. Tarimalah dulu sekadar modal awal pembuka langkah. Beko carilah tukuk tambahnya. Tidak saja dari buya di surau-surau, juga dari buku bahan bacaan, dan banyak bana di masyarakat untuk disimak dituladani. Semoga bermanfaat dalam menuju rumah tangga nan sakinah, mawaddah warahmah di bawah naungan derita Allah. Salam dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi maninya udah dinikong bukit itiran anyone datang juaraya oi nana sabani onde da badan noto Mano nak kanduang janyu ayah anak nan surang perempuan tabu sarueh ketinaman bijo sencek kedisamai harapan ayah jubundo. Ansu-ansu kamari duduk anak ayah na ingin babarito bakato bayoyo baru diang bemuti-muti rai talipe keri kambang. Jadi ya bagowa katulai bagiriak sadang panganalai tasimbah. Kinilah masuk kutikonyo ayah maurai memapakan pasan amanah Jepitaruh. Coba simakkan. iyo ambo simakkan. Adapun nan utang dari ibu bapa kepada anak perempuan sepanjang adik jesara adalah hampir perkara. Manulah ragam nan hampir pertama mahabang mengamaikan. Kedua bakekah turun mandi. Ketiga menyerahkan sekolah ju mengaji. Dan kehampir menikahkannya. Di masa musim kini nak, lah tiga utang nan tabaya tinggal sebuah halulan say, iaitu banikah baijab kabul. Adapun beralek melewakannya itu bangkali nindak mama kakok karajo dalam kaum. Ba itu konon dalam adat cupa tetagak kedisi say raginya minangkapau. Kau kenalah tahu juga nak, rimbo dialah jemu pakai buek dirancang jurun diangan. Lah bule kato sayo antaro sabalah menyubalah kami segiru minantu. Iyo ya. Tinggal menanti kutikonyo membilang-bilangkan hari. InsyaAllah janji dikarang di bulan Syawal besok nangko. Sinalah kapa dilayakan masuk beralik nikah kawin. Sebab karena itu nak, mahanta bidua kesubarang melatih anak berjunjungan. Wajiblah pulau bagi ayah ia menunjuk majari. Sepanjang ukua jejangku menuri alua jepatui martabat menjadi istri. Sapia dek nenek mama upia orang mencadiak kendukio balu buat dalam jebudi berpadang laweh juaka rimbun rampak di pengalaman. Dek beliau apunan kurang nak. Banyaklah pulau pengajarnya. Ayah memangku jauh gamu, mama membimbing jauh adiknya. Ulu laki ambalawinggo tinggal di anak memakuatkan. Ketahuilah nak, adapun kejadian perempuan dari patahan tulang bengkok rusuk Adam sama lakidah. Baik itu menurut syarat tersebut di dalam tarikh agama mana mengabarkan. Maka joko diambil maknanya perempuan kembalan laki-laki ibarat pasangan roda gandhi yang nanbak sayuk balik batimbasi nan timbangan tarajuno. Talataknya bisa balakidah. Pahamang ko sa balakida.
Disuo tampe suami orang memaci tampuak tangkai, kumandan di rumah tanggo ibarat nangkodoh di lautan. Jadi ilmu dek nangkodoh mengaji lawi baharulah, karena lawi dibaconyo paham jo angin kaba kisah alun badai inyola tahu. Satantang kakuk parampuan memagang kemudi di haluan memapah bidua jo pidoman. Taluak kualo alamaiknya menuju ranah pelabuhan di mana sawah tadi buang. Kok nangkodoh taguah dianjuangan gilo jo sorak jo perintah, jurumudi taat jo suruh mato tajam talingo nyariang. Patu disentak laya sampiang aluran kapal dibelokkan, atau marapuang sementara bataduah di ulak pulau menyisiak di salo karang pandai betenggang di narumi. Makonyo nak, walau tak sama kedudukan balain tampe pakai taga, namun orang baduo tanggung jawab menuju pantai tanah tapi salamai pasisia jumuatan. Artinya sayo balain sabu, searah balain nado, suriah nanajak dahulunya menjadi undang sampai kini. Itulah garan hakikatnya nak. Mangko istri sabalakida bapantang tagak disuo. Singkek rundiang pendek bicara, istri bak wakil presiden umpama penungkek dek pengulu supir duo tiba di auto kopilot di Kapatabang. Tampeknya dirusuak kida usah melompek na disuo. Konon pulo tagak dimuko padusi jadi pemimpin. Jangan. Nyampang gagang malampau junjuang nak sitokar membawa auto angek lalaka dari tungku alamai kacau rumah tanggo ancau kabirau di duitnya. Walau samantang pun dah itu, usah pulo menjauh-jauh cogu walau jauh penyinduan. Ranggang laya jarak di batin lai sekandang tak sabaun. Atau mandudu mai kua panjang kama dihelo beturikan nyato kengarai semua tajun, usah. Itu batagah di ugamo tak cacek sepanjang adai taklid butuh kemah namun. Binguang istilah orang kampung bego basur motawi. Jadi kalau baitu di mana posisi perempuan ko ya? Mangko talatak di nang sadang ujung jepangka nak setimbang alua jepatu saukuran. Pakaikan raso jeparesu. De awak tagak di sampiang jarak nan bukan bantaro. Mako nyampang babelok kanan kalam nyato menyimpang kanan salah. Sintakan kok nyota lengah. Ingatkan kok nyota lupo jagokan nyampang takalo. Saratnya hormat jangan berkurang, jo santun menyapu liau tutuan lunak-lunak lambui. Setantang patuah ke suami menurut suruh jo perintah menjauh larang pantangannya, itu kesifat perempuan bawaan istri bayak-bayak. Sampai Nabi mengatakan, seandainya dibolehkan menyembah selain Allah, aku perintahkan wanita sujud ke suami. Baitu kaji nan badanga. Lahundang pulo dalam adai. Tagak junjuang tagak lasiriah kamano condongnya tungkek kekian gagang melili. Oh, mangkaswinya tunduk 100%. Bukan baik tu do. Sadundun adek jo sarak sabunyi dalam pituah ikulah bunyi pituahnya. Turuikan kalau nyabatua. Ingatkan nyampang tersalah disapu joko menyimpang. Tapi sesudah diingat dikanakan dipapah ke jalan luruh inyo marentak karejo, biarkan nak luli surang awak jan ijan semua karam. Ketahuilah nak, saat tantang banamu anak gadih, bak taluak labuhan kapa cobungo intayan kumbang, itulah lazim di alamku pasal biasa dapat dusi. Tapi sebanyak-banyaknya kapa hanya ciek dapat bersawah. 2-3 kumbang melayuk saya kuasa jo gula hingga nelain minta diharamkan. Mungkaswi ayah? Di masa musim bak kini nak, dek pandang pereso sudah dek ganggam pacik lahare satukan matu juati. Nan lia bi anak tabang nan jinak sajo keripawi. Ibarat buah pentun orang ditantang tambang tabokek dibakeh tunggu apa nabangan. Pasaklah pintu are-are usah membuku paulasan. Hilang laia lupa di batin ijan di kana-kana ju. Yang lalu biarlah berlalu, yang tinggal hanya kenangan. Kini-kini ayah ngekkan. Sabalun langkah kabarayun tak kalau lenggang kabarara. Batuakan niat nawa itu pasang ikara dari Allah.
Jodoh lah sudah dahulunya saja dirahib bundo kandung jalan tarantang ke ditampuah. Maka bacakan lafaz penyerahan pasarah diri kena satu. Bismillahit tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Insyaallah ambo amalkan. Dek genangku takadiannya pasangan Tuhan menantukan. Tarimalah jo hati suku ijalah hati di Paragu mato nan usah di Parembang. Bersyukur do kelebihan paga siangi elo-elo di sinan tuah tetonggonya. Basaba jo kekurangan umpang sisi lah nak nyelangko buanglah niang celakunya. InsyaAllah nak nan guyah indak kalara dek lai pasak na mengungkuang nan condong alun karabah dek tupang tunggak menuin. Yo, paham ambo. Membantang titian batu jalan rayo lurus mendata menuju padang bahagia. Itulah resepnya pergaulan lama manih berumah tangguh. Ikhlas asa mulonyo, pasrah apa adonyo, baru timbul sifat kanaah terasa lapang dunia nangkau. Cubalah pandang berkuliliang nak, mencaliak kiri jo kanan, lah banyak cerminan kabua ambiak tuladan ke pengajar. Dek mato paliangang setan, hawa nan pantang kalintasan na pasupan tang karandahan di sinan bana cilakonyo. Nan bak samisa buah pantun, ulah menampak kilek kaco dibuang cincin batu intan, sapatah kaji basangketo di sinan surau batinggalkan. Lah di pangku mangko tagamang mendapik raso kailangan pasangan tagok urak ungkai. Olyang nan alun tantu karam, marentak badayong surang, kiambang kesangko gurun lah luluih baru menggapai tangi apalah ke gunonyo. Manuna ganduang nyanyo ayah buah hati limpo berkuruang sumarak rumah nan gadang danga kan bana jale-jale simak kan bana nyatu-nyatu nak jale tembak alamainya. Ketahuilah pia, adapun berumah tanggo hubungan suami istri indak lain indaklah bukan bahimpun urang nan badua bapalun laya jebatin. Nan bak gatah laki ikain semiang tak cari tangga makin sasah kian dalam antah ku ati menyudahi. Bukan nan inggo-inggo kanji, ranggang diambun dan setitiak tegisia serak baserai. Atau bak campua ayah jeminyak setampek balain raso batin masisiah baparinggo. Tapi batamu karena niat, babawa karena iman, macarai karena untuang. Si Karin Sultan Pengulu berbaju kesumbo hijau dijadi takanak cincin ilia kabaruah mukul jalan. Si Karin Sultan Pengulu berbaju kesumbo hijau dijadi takanak cincin ilia kabaruah mukul jalan. Bak putiang laki kaulu dipati lilin jambalau ke tangga raso tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Baik itulah pinta doa ayah. Amin, amin. Perkenankanlah ya Allah. Kau layangkanlah pandangan jauh nak. Tukiakan pandangan ampia. Banyak pasangan urak ungkai tulak belakang di nandata ulah di hawa nang kemuku. Alun tantu biduak kekaram nang kodoh tajun dahulu jurumudi mau lompek surang. Samo mencari kapal lain pasisya tinggal untuangnya. Cah carai sabanta kawin bajando setiap liku. Ko indak gugua dari tampuak suami memberi talak. Padusi merutuh dan menuntut meminta carai tangga-tanggalah rumah tanggo. Mangga kok sampai baitu ya? Sabab disangko bernikah kawin nan bak semisa perkuncian urang menggalih beniaku. Tibo di labo semonggala nyampang ko rugi basi tangka. Kunci pacah kabinet bubar ujuangnya talak nama baco. Atau nambak semisa nayak bendi kusia rangki kudo menyipak roda nan dua baliang pulau urang menompang bendi lain. Bukan baik tu nak. Tapi angek dingin samo ditahan, hati gajah samo dilapah, hati tungau samo dicacah. Bersatu di dalam suka, bersama di dalam duka. Patah sayo otungkek paruah habis daging tulang dirawi. Walau baalah penangguangan, biar diampeh dek limbubu hilang timbua di lamun ombak, samo berkayuah tapak tangan namun pulau dihadang juga. Ayah juga berumah tangga kok kironyo. Memang payah nak. Indaklah mudah jadi istri juru mudi di rumah tanggo kembalan hidup dek suami. Banyaklah rukun jusareknya babilang sipai ke dipakai. Menurut pandangan ayah, orang nan bukan cedek pandai.
Kaji rendah sekolah tanggung taga dipaham je menyimak. Adapun menjadi isteri guru besar di tengah rumah manajer di padapuran asisten bagi suami, bariklah baban dan bertanggung barik tak kama dilimpahkan. Tahu-tahu juga kedudukan, pandai-pandai paci amanah pidoman usah dibelokkan. Nak nyoba suo nan dicito supaya pacah nan diama, karena diri ingatlah tugas lagi jabatin setimbangan. Apa mau kasih ayah? Banyaklah orang yang menyangka bahawa nentuah dek perempuan hiasan badan dirinya ialah rancak rawi elok potongan sumampai sariang berpilin taluak dalam tanjung menjorok. Roman segeh kulit warasiah kunyang alun putih talampau hitamnya manis menjalino. Abuak katua ombak berombak muka babulan nampak baleh, kaki nalungkai bak bilalang jadinya menduri landa. Bajalan segan jual lalai malenggang cakau-cakauan mato lindok kumbang betadua. Sengyang tangguang galak tak sudah menikam sudik matonyo keceparuduan menggilo. Subhanallah. Maha suci engkau ya Allah yang telah menciptakan makhluk secantik ini. Tapi ketahuilah nak, Allah menjadi sunatullah sipai alam berubah-ubah indak nakaka di dunia kau. Nan tagang kajadikan dua cako boneh nanti kalesui tarang beransua jadi galau itulah adat bagi alam. Kuanyo rencak bakayunkan elok disangko salamonyo mudo pai tuo mendatang hilanglah tuah tak bakasan suami tagak bapalion. Nan bak pituah dalam pantun taluak bayu labuhan kapa ulando pulang di sikoci bungo layu kabunlah tinggal kumbang nan tidak enggok layu. Dek sebab kerana itu nak hiasan nan tak kunjung puda milik nang kaka selamonyo ialah menaruh barang sesuatu uji nan tidak kanampaan inyo ado takacainda. Apa tu ya? Itulah inyo hiasan batin budi baso bayak perangai. Dek mudo jadi pakaianlah tuo makin paralu kok mati di kanang orang juo. Gampang lai kayo jugudina. Rimbun rampak je sopan santun baso nan endah pamenannya. InsyaAllah mudah-mudahan lawi dikundak tak bariak padang ditampuh tak barangin. Tapuji dek orang banyak sanjuang tibo tuah mendatang. Lilin ambalau dek suami jadi parakek rumah tanggo. Kini-kini ayah ingatkan pailo laku jo parangaina. Mului manih kucindan murah budi nempantang kajuaan. Tadi gadih selendang dunia bak rabuang sambil alun ranyah di bawah hati gadang. Sesudah menjadi istri dapat junjungan laya batin ansuan-suai duit mampe. Tahu dia dengan gendang seratus cangkah dengan kai besi tinah kalau mengecek. Batarati kalau melangkah tutuan lemak-lemak manih bakato di maparalu. Jalan bamaso bakutiko bukan serupa kumpayanyi di maliku di mata sampang. Jangan. Sekali-kali jangan. Kok galak usah mengakah mencaliak menakut-nakut mato nan ijan di palia. Itu cilaku orang padusi kayah bana pandangan orang jatuh martabat perempuan. Adapun tuah harga diri asa bermulai pakaian karena di penampilan. Mangkonyo sanangat ayah pinta je pintu dari bundo. Nyampanglah kawin suak nak usah baju sampi-sampi kain jarang tubuh tersingkok konon tersimbah penaruhan. Usah, ingat mana itu. Pakailah jilbab baju lapang malaga padu-padui. Gamak sadang patui tebau jangan sugalo belabihan. Kalau lahir rapek pagaran ladang nak tak mungkin taranak masuk. InsyaAllah bala menjauh selamat tinaman mudo sananglah hati rang bertahun. Yo ya, ambo paham. Salampih dan daripada itu, mangkonya jadi samparono basi nambayak diringgi lama bertimpo peti santan. Bayar yang akhlak jo ugamo sagandian budi dengan iman adat dipaku hukum syarak. Dek sebab karena itu, mohon harapan dari ayah, pakuai pasa agamo na, pa banyak amal ibadah sumbayang ijan dilupakan. Elok parangai alun cukui, sopan disantun alun sadang imalah jua palanggoi. Baalah bana ketaguahnya tagak menjulang rumah gonjong bau kia bemego-mego. Ko indah inggo disandi dirawang tunggak mencakam sio-sio menantang rapah.
Bagoyang di angin lalu maliwak dihampai badai kok kunun gampunan mahoya. Tapi nyampang rumah lai disandi taga adat batumpu syarak budi dikungkuang de ugamo, itulah insan sejatinya jadi muslimah luar dalam hidup diganggam rida Allah. Mancayo di pribadi, tarang sumarak rumah tanggo bendangnya sampai ke negari tahan juang jensi suami. Sehingga basuo bak kata Nabi, baiti jannati, rumah tanggaku adalah syurgaku, istri menjadi bidadari. Insya Allah, mudah-mudahan. Sebuah lai onak kandung pasan pitaruh dari ayah. Curiangan saja dahulunya nak Allah bersudiah bersipasin tantang kakuk karajo tugas dia orang laki-laki, yaitu suami mencari nafkah, menjauh kediampiakan dan indak kediadokan. Istri di rumah tangga wajib mauruh kelengkapan barang dan matah dimasakkan, itu undang-undangnya. Dek sabab karena itu, tahu-tahu memiku ababan, pandai matok matunkan arih batenggang jenang sampi. Mulai mendari pekarangan halaman jurusua rumah, taruh surambi ruang tamu ke belakang ke kamar mandi sampai ke bilik ketiduran. Susun para buik kameh-kameh letakkan suatu di tampeknya. Patu ilai tampan tabau segeh barasiah nomor 1. Sehingga selesai matu memandang saju hati sanang pikiran. Tuah de orang punya rumah puji talabuh de suami sinan nilainya perempuan. Biar seketik dipadukan barang kasa murah harago indak salangkuk bagi orang. Indak masalah. Tapi ibarat orang manggaleh ke mana. Dek pandai mengaka barang mahatuk menyusun galeh, salusin panu hara-arak sakodi tokoh labalan juang. Urang nang punya mani mului labih bapokok namalampi. Baraja jahit menjahit, marendo sulam menyulam mengguntiang membuat baju. Indak bana menjawai upah, tapi sekadar untuk dipakai. Nyampang kok larak penjahitan tambah jetumbuk sekurangnya usah ke tukang jahit juga. Ba urusan masak-memasak ya. Setantang urusan dahua soal memasak minum makan itu paralu wajib bana. Nan pakasiah bagi suami bukan ramuan angku dukun indah asimai mantu-mantu minyak sinyonyong ngurampai. Bukan itu. Tapi masaan bumbu gulainya salero tibo dina lama di sinilah sayang kesangkuinya. Walaupun taruang jucu badak japan jopaku nan digulai jarian jopatai sambawo. Tapi dek kanai agak agiahnya labiah kalio sambarandang. Ulah dek pandai rang maraci, taraso asam garamnya santan jelado saukuran. Taki cuah lidah begindo wapaluah makan papanya hilang sugalo jari payah. Tahu bak raso gulebana, tempe disangko dendang ju, lanyato tungku pangkasare sekileh cando pawayam lah tasanga barunya tahu. Nyampang bacarai talak duo untuang bakarek sementara sinan datang dayo nalamu. Bukan rawinya nantakana, indak rancaknya nan marupo pangek lawaknya namanggilo. Oh jando japuk den surui, den rubah parangelamu indak den buek-buek lagi. Rasailah rasai. Bakato orang candukio jadi pituah cedek pandai apalah garan pituahnya. Lupa-lupa cara basawah tingkek canjangnya kehidupan. Apa nyo nanti go tu ya? Pertama, sajak nendari mulai kawin sampai sekolahan anak masuk muda maurak tandan. Itu musim kasih bakasiah saling asih istilah orang. Itu musim kasih bakasiah saling asih istilah orang. Kedua, masuk asah mahasah menjalang anak kadigadang, sadang di tengah pesawangan sampai beralih berminantu. Samu mengakeh basi tungkin basensiang kain laki bini kayu liek kapak lamaja. Di sinan zamannya asah mahasah, nak tajam samu mamakuak saliang asah kecek ramudia. Nan ketiga? Adapun nan ketiga, zaman asuh mahasuah. Sesudah baban talapeh bajak la tangga dari kudua menjalang tua mengarisia, badan rangki darah la dingin ngilu tibo panjang teraso perhatian maransuakan dua. Baganti-ganti maurui gilo menumpang-numpang ngangik nan bak sepasang anak kucing. Itulah masuk asuh mahasuah. Saling asuh basuh halihnya julo-julo kecik orang kampung. Isi rundengan tapasiannya nak
Banamu pasangan idui pilin bapilin laki bini hakikatnya samu marasai. Sanasib sepenagungan sarantak sarayun langkah barek yuringan sapikul. Walau besilang adang-adang ratak tak sampai baparinggo, biduk lalu ayah basibak kiambang betawi mak semulo. Hujan rinai ambun batumpak kabui alun angilah tibo sinan sumara alam nangko. Agaknya itulah bahagia orang namukan. Rumah tanggo nan sakinah, nan mawaddah warahmah di bawah rahmat ridha Allah. Untuk mencapai itu ya? Banyaklah rukun jusarainya berbagai sifat kadipakai. Setimbang hak kewajiban saukua kari jusaruangnya sinan hakikat sabananya. Jika dikumpa dipaketek dapatlah ayah himpunkan 6 nan wajib anak pakai. Apa nananam tu ya? Nan pertamu menaruh hormat sopan santun. Nan kedua patuh saratu dengan taat. 3 basaru bayoyo. Nan keempat samu tajun samu mencari. Nan kelima menjaga martabat namu bayak. Dan nan keenam sabar jo laku perangainya. Tolong ayah uraikan cie-cie. Aku nan pertama. Sebagai mano ayah katakan, suami itu adalah pemimpin. Pemimpin bagi istrinya, pemimpin di anak cucu, pemimpin di rumah tangga. Apa nan hak dek suami, kewajiban bagi istri. Mungkaswinya ya? Mungkasunya ialah menghormat, memuliakan, menjaga nama baiknya tuah dan sampai kelintasan. Kolai terpakai nan baik itu nak, timbul wibawa di dirinya kesah datang pamor malake. Di sinan mesin lidahnya tagak marawa pimpinannya tali pengabek lamangungkuang. Ku dibawa cara baradai, suami samo je pengulu tampuak tangkai di dalam kaum ikutan de anak buah. Naknya gadang basa betuah beliau wajib dimuliakan. Diamba-amba digadangkan dianjuang diangkat tinggi. Barulah timbul martabatnya gadang dipayung dan sakaki basa kaum pasukuan betuah pulau di negari. Maka nan daripada itu pupuilah colok si pemimpin jatuh merek hilang maruah bak batuang hilang sembilu. Kok tiba dia yang menggadang ranggah kulai cetok di bawah kukuak dan tidak nyari yang lain. Musang maintai dari sama si kok mahampia lang bebega cabuh lalasuang dibuatnya. Singkek kata buah rundengan nak tantang hormat ke suami itu perintah dalam syarak berdosa gadang melanggarnya. Basuruh pulo dalam adai, sumbang tercalo padahannya hino tercecek dalam kampung. Biarlah suami kurang gagah memakai ala kadarnya indak berlebihan berdurang. Atau bansai indak memaci menggalih di kaki limo karajo pegawai rendah. Biarlah, apa boleh buat. Itulah nasib dia suratan tak guna disasalai. Namun baituna, dek hak nyolai babarikan hormat istri tak berkurang. Timbullah pede wibawanya hilang minder jorandah diri. Walau di pasar jadi budak di kantua suruh-suruhan, tapi di rumahnya jadi raju bagandiang ratu permaisuri, istri babudi bau gamu bini tuladan tunamonyo. Itu nancako nan pertamu. Nan kedua? Sudah tu pulo, adapun sifat kedipakai bagi si istri baik-baik ialah taat saratu patuah. Turuikan kata suami, antikan segala tagah. Usah pahlawan pambalintang ijan penyanggah di pembantah pantangkan kata nandare. Capek tiba kalau dipanggil sugiro pai kok disuruh pakai amalkan nasihatnya. Di hati ikhlas tanamkan, digarak sungguh nampakkan bukan karena dek tapaso. Angguk anggan bermuka masam membudek mengaceh-ngaceh turun tanggo sambil bermurai. Janganlah, itu tidak baik tu, pantang. Kok baik keluar rumah, izin dulu dek suami, ijan malasau-lasau saja. Berjalan mandok-andok, mainda merusuk-rusuk. Itulah nyatu balarangan batagah bana diugamu banyak daliannya pada syarat. Sarantak panggilan tibo antara bapak dan suami. Imbauan laki dahulukan tangguhkan ke orang gaek. Mungkasui puasa sunat adu ajakan dek suami. Orang gagokkan beribadah utamukan kandak beliau baitu surah ayah dengar. Ba kalau nyo salah. Tentu lawehnya adu batapi nak.
Kok panjang babari ujuang panuah di bateh baparinggo. Sehari rasa tahu sayang, kamu hati mana tuang rindu, entah kok denai karisau surah, mana nyentang tajaku lambu, cameh nanti udah ke pulang. Oi adia, Apa sayang? usaha pencameh bana sayang, dan jula bulan jo bintang untuk adia nan den cinta. Indah adia karisau surang, risau hati kita berdua. Antah de udah kok kini, antah de ambon, Antah wadima kasihan jo sayang pasang kunyo. Adia kan tahu dari mana datangnya cinta. baku cindang de bagawi asamu lono. Oi udah, Apa dia oi? sehari rasa tahu sayang, ramu hati menangguang rindu, entah kok denai karisau surah, manangi bangsa juku lampu, jameh mananti udah ke pulang. Oi adia, Apa itu sayang? usaha pancamih bana sayang, dan julu bulan jo bintang untuk adia nan den cinta. Indah adia karisau surang, risau hati kita berdua. Antah de udah kok kini, antah de ambon, Antah wadima kasihan jo sayang pasang kunyo. Adia kan tahu dari mana datangnya cinta. baku cindang de bagawi asamu lono. Oi udah, Apa dia oi? sehari rasa tahu sayang, ramu hati menangguang rindu, entah kok denai karisau surah, manangi bangsa juku lampu, jameh mananti udah ke pulang, manangi bangsa juku lampu, jameh mananti udah ke pulang. Nyampang disuruh kenan salah, manampuah doso kemungkaran melawan hukum syariat, usah patuah mangguak saldo buliah membantah menangkilang. Lah lake jilbab baju kurung disuruhnya pakai rok mini, ijanamuah. Kesurau ditagahkannya mengaji, inyo tak suka memasang bete yang ketujuh, lawan. Indak berdosa melawan ka suami. Indak berdosa doh. Tapi malawan jo sopan santun membantah jumulik manih,
usah batangka bakatengkang kuno minta-minta carai. Tantangkan itu. Tak boleh. Pakaikan undang orang tua, malawan guru jo pituah, malawan mama jo kebenaran. Kalau melawan ka suami? Jo alasan. Artinya pakai argumen jo logika, jangan emosi si buransang. Elok-elok membuka kato, batarati kalau berundiang masih tinah dalam mengecek. Siko terpakai bijaksana pandai bertenggang di narumi. Dan bak sanisa jo umpamo membunuh hula di pasamayan, kok tanah jangan sampai lambang. Panggado usahnya patah banyak pun tak sampai leso. Tapi hulanya mati sekutiko. Sari itu ya? Sari? Ayo sari nak. Sesari membuka kunci. Namun tiok kuro-kuro anak kunci, cari anak kuncinya. Sampai besok. Kesimpulan pitaruh ayah. Adapun patuah ke suami hukumnya adalah wajib. Taat kepada perintahnya itu perlu. Tapi sabateh di lingkungan hukum indak menyimpang dari syarat adat mengkawi jantan langgar. Kelai tak pakai tak amalkan, jadilah istri baik-baik di bawah payung ridha Allah. Mudah-mudahan. Nan ketiga apa ya? Adapun sifat nan ketiga, basaru bayo-yo mupakai bermusyawarah. Di dalam rumah tangga biasa selisih paham sangkito silang pendapat. Ado kalonyo samukasui samo sarah setujuan carunya saja nambah tukar. Sayo balain sabui sairi yang indak sejalan nan surang di jalan pasar menuri labuh nan golong baliku berbelok-belok. Walaupun lambek kesampai salamai pulang kepai. Nan cie jalan meminteh, potong kompas merusuk-rusuk, capek tiba lekeh basuh. Tapi bahaya kadang risiko sio-sio utang ketumbuh tak kasihan negari kalah. Maka dek laki kareh kapalo nan bini gigih karengkang samu indak namu mengalah. Akianyo parang basosok sumpah sarapah waktu catak piang tabang galeh melayang jadi tontonan rancak kampuang. Kadang-kadang pedusi kuna egois nak manang surang namuah betagang urek lihia banyak kandak tinggi sangkutan. Lanyato galeh taunkan gaji ketek cukik sebulan si mama banyak kandaknya. TV alah PCB pulo HP Nokia nanya minta onda bebek berkandak pulo. Atau bersua suami ceke sampili kiki balapi di pasar segala maha lado garam bareh lenayak balanjo hendak berganja selero nak tinggi jo. Ado pulo urusan empiang. Tadorong sasik mengecek urusan jajan paja-paja melukui segadang gantang. Sayang deulah salah same indak menyambung dengan bak kabel miscommunication caro kininyo sampai heboh bekaru arang. Pendeknya nak. Adalah saja pangkabala ulu cakak induk sengketo. Itu biasa. Itu lumrah. Indak lawi nan tak berombak alun gunung nan tak berkabui paminan iduit tiap hari. Nan pokok caru menyikapinya. Kok taganang capek bandakan. Mailia agih bemuaru melimpah gadang mulareknya. Maknanya carikan solusi. Nyampang tibo sudi siasik tuduh dakwa salah sangko usah disambut je emosi dulu basumpah berdemi Allah jangan tak perlu usah pulo dibawa diam masak bodoh indak peduli cuek basuh gaulnya itu kan tanda orang sabar ya bukan di sini lah tak sabar nak kenalah pulo basi pakak dipandam di lulua surang ke bilik dindi yang melakihkan disingkuk ke orang lain di kakak kian kamari jo laki awak perang dingin salah gadang pia. Itu bodoh rumah namanya disangko ubek panawa upeh jeracun dan kabulia. Tapi baa tu ya. Bawa berundang elok-elok. Cari solusi berdialog. Agih badalia keterangan nan mungkin nan masuk akal. Santano awak tadorong takilau sasik juga wasui salangkah minta maaf. InsyaAllah. Di sinan karuah kajaniahnya basuo saya nalandai cakap usai sangkito hilang. Percayalah ke ayah. Nah, sebaliknya pulau pia. Nyampang awak berbuat sangko. Gak percaya hati beratak kwe. Kabar dibawa angin lalu atau asuang pitanah hurang entah ko isulah namanya. Tanyo suami elo-elo. Cari bana masuk nan bayak sadang kutiku bunga kambang bersuku bergalak-galak. Di sinan diusua di pareso klarifikasi bahasa kerennya. Itu makasih Basaro.
Pendeknya nak, apapun saja persoalan panggulangi awak berdua jangan mahanguk keluar badan. Basaro bayo-yo, mu pakai je musyawarah jo dialog menyelesaikan. Namun lah habis tenggang do kalaka, lama suak segolo ube jangan kencegak tambah pasu, tapi yang kan pakai nampati ke kami ibu jo bapo ke mama di rumah gadang. Itulah orang langka menjaniahkan. Mudah-mudahan nan rata tak sampai pacah, jan ol yang membawa karam golek ketibo di nan rata. Ketahuilah kadang-kadang sengketo membawa rahmat. Lah basobo ujung jo pangka hati lah suri kanan bana hujan taduah kabut menjilah. Itulah pupuk kasih sayang, itulah seninya rumah tangga. Tapi bagunyi buah pantun, biduak pincalang nak rangpiku badayuang sambil menungkui, basilang kayu dalam tungku di sinan api mengkuidui. Camkan itu nak. InsyaAllah, ambo pakaikan. Dengarlah pula selanjutnya ikulah sipek nan kampek, iaitu samo tajun samo baranang membantu kakak suami dan tinggal menampuang saja. Setantang suratan nasib elok buruak sakit jesanang hino mulia kayu musikin. Allah petantu jak dulunya masuk di rahim bunukan doang. Tinggal dek kita menjalani. Nyampang talabuah kenan muju rasaki lai merandah hidup mewah harta banyak. Bersyukurlah. InsyaAllah bertambah-tambah baik itu Tuhan menjanjikan. Tapi pula, kok nasib kurang beruntung, batenggang di banang salai nambak karakok menjek batu, kian sayuk kemari senggang, mangku bersabarlah. Banyak sabar jurilah ikhlas tawakal menarimu untung tak guna diratoi. Nan utang ikhtiar jauh sahu, sakit sugiro ceriube, ha Allah na menyenangkan. Kok bansai rajin mencari, wajib mengakeh jebekureh resaki Tuhan na menjamin. Oh, betul kecik ayah. Ya. Teraduk ke badan diri kau pia. Santano nasib lai tasimbah dapet suami yang memaji. Sananglah kami memandangi kambang Arabu ayah bundo. Tapi nyampang kok tibo ni nan nampo nak hidup nan angok-angok ikan mengakeh di ate batu mencotok di ate rantiang. Turun tanganlah bau sao bantu mendayuang rumah tanggo. InsyaAllah. Umpamo tagak ditani satu ke sawah yo kapara. Pai menyabi baku balu. Usah anggan bamiang-miang jan takui balas calacah. Nyampang berdagang banyago. Bantu di pasar di kadayan. Ijan malu ijan lagensi kok merawuk di kekilimu. Ataupun pegawai randah bertukang menjawe upah si tokar cengkarya oto gaji nan tidak memadui. Satulah awak bekuampe samu wakayuah magalim sam. Umpamonyo ya? Umpamo ayah contohkan macam menggaleh lontong bubur samba mengenek di lapa orang di rumah jahit menjahit atau memacik julu-julu. Pokoknya apa nan dapat sahabat teh mungkin jopatui. Nan pangkah halal tak menyimpang memakai jujur do amanah. Itu saja. Nan perlu ayah ingatkan ku iyo sinan ketibunyo adu ampe rukun syarai'nyo. Dan pertama dapat izin dari suami SPJ carutan tuanya, surat perintah jalan. Dan kedua, indak terganggu tugas rumah pandai-pandai bagi wakatu. Dan ketiga, jago diri jago martabat luruh pai luruh pulang. Dan agampe ciek lacih milik bersama ulu duo berombong ciek. Isuak kok nyampang berasakin, jan tibo sombong takabua. Dikacak langan labak langan, awak kembali ame surang indak terago mengupakai. Ko tiambo, ambo jepit tiambo, nandek udah bajijik jo. Itu ciluh namanya tuh ya. Ndak boleh tu, ndak boleh. Sebab itu kata ayah, nasibku barulah tantu nak. Dek mujua sepanjang hari, dek malang sekijok matu buruak disabui banyak datang. Suami sakit talatak musibah tiba melintang. Atau singke umur capek peminto ajalullah datang menjapui. Awak indak tagamang lai de Allah merasai dahulunya. Allah hampek tu ayah tarangkan. Nah, ikon yang kelima. Sabar jurilah perangainya. Dulu kan Allah ayah baca tentang hakikat perkawinan membantu bangun rumah tangga. Ialah berhimpun orang nombor dua dalam ikatan nikah kawin sepanjang syariat hukum Islam.
Nan bak gulo masuk ke air menyatu tak cari tangga berpalun laya jabatin. Ibarat campuran dua warna, antara hitam dengan putih kini menjadi abu-abu. Mbak sirah ditimpa kunyang jadi orangnya sirah pinang tangga aja corak dahulu. Baitulah pulau keadaannya nak. Dua sipai sama mengalah. Antara istri je suami kait bakai keduanya bernama dua sapilin. Namun di awak baru-baru mencuba ikolah baru. Tentu jalan selangkah lun sampai pakuat sepancuang tak memutui. Sabar-sabar mencari paham. Perlu akatu beradaptasi, perlu proses pendekatan. Maka pihak sebelah nan padusi dituntut pandai bertenggang baganjua suri gak selangkah. Rela membungkuk sekapalo nak lalu badan sabatangnya. Paham jelaku parangainya. Tahu ju sipai tabiatnya saratu arif karenahnya. Kalau baitu ya, padusiko selalu di pihak nan mengalah. Bukan baitu nak. Iko kan kaji untuk istri, untuk suami balain pula treko. Nah, ayat tapi kan. Taradok perangayasa sipai bawaan dari laya pola karakter jawataknya. Itu bendera surang-surang rumi manuka merubahnya. Umpamu gigih kare hati pemberang je pemburansang temperamental sangi pembawang. Patuah saulah lurih tabung pandiam tak banyak cencong laku sebanyak orang pulau. Nyampang balawan dua sipai basobok kareh ke kareh. Tabilah hangit bunga api anguih tabaka keduanya. Basuo pendiam je pahantok sinan hanyang disiko anok sunyilah rumah bakuburan. Santano dapet laki bagak pamberang panayat hitam. Pandailah awak membawakan ijan di sonsong ngalirannya. Sadang membubuang menggajuju pada teh agak sejamang. Beko lah turun sudah malantiang lah tadua hujan sadarok. Giliran awak menyingkahi. Disiko ayah ingatkan. Ijan sugalo dikadukan. Kecek sindiran rang subalah di pasar di kijo urang anak lasak melapur juo. Ijan. Apalagi dibuso-buso alun disangai nyolah hangit konon disiram minyak bensin tampan teparun jadi baru. Hati-hati. Ketahuilah nak. Darah itu sama jua api. Setan asalnya dari api jua ia mengkonyo kalah. Pandai-pandai menyiram miopia. Dinginkan julu nak lambui kalau perlu jua ia matu. Kalau orangnya pandiam? Kok laki awak rang pandiam garak lamban lambek berkisah banyaklah duduk dari taga. Pancang-pancang sumbu kompornya boleh nak angin suasana. Tapi jangan terlampau cukia overdosis cara ubeknya. Disuruh pai bademo kampanye bersorak-sorak berbalik awah penabangan bisa melonjak anak maji. Awas. Aku inyo para swati, para bo tipih telingo pantang mendengar kata sumbang. Agak-agak kalau berundiang pilih-pilih dikatakan dan sampai goyang antinenya. Itulah pitaruhayah nak. Minta diama dipakaikan sesuai mor dengan bawi setimbang gulo jokopi sinan niamatnya rumah tanggo. Sudah itu ada juga ya? Nah, itu nampak ngabisan. Yaitu layanan secara layar terhadap pihak suami. Adalah tugas kewajiban awak sebagai istri orang dalam menjaga maladeni. Sajak nandari minum makan, baju, pakaian, kelengkapan. Taruh lingkungan pergaulan serta amal ibadahnya sampai ke hobi pemainannya. Cako kanalah ayah sabu tantangan sipai pembawaan gaya hidup kebiasaan. Indaklah samo tiap orang. Baitulah juo seleronya. Tasabui minum jemakan baragam kandak selero. Ada orang nan tak pemilih, apa ada terima suku nan pangkal lagi kemangannya. Goreang ke goreang tak memantang makan juabuih lah suah juo kalio jari yang elok kana. Nasi talambiak je takari yang ayat tangik je dingin saulah tak banyak kincong. Ada pulon banyak kandak parlenteh tinggi salero. Alergi juga lepaku cuba dak wai tak ajan hobinya kepala lawak. Kok tibo menggulai ayam nan gadih nan kuning kaki ayam kampung ngedavia surang. Tapi ada juga nan sadang elok indak memilih-milih bana sareknya usah talangga. Sare apa tuh ya? Nasinya putih berasuk, minumnya ngangek kuku, cacah garam bagatuk lado, ulam rimbang dengan yang mudo para luain dek beliau.
Meniko balimpo ko. Sembarang samba tak menolak luar selain daun pintu segala daun dilepahnya. Ayam buliah itiak pun jadi dagang kudo je kabo putih sadunya okey, sadunya lasuah. Hanya ciek pantang larangan, ijan bana samba malam. Walaupun gulai tenggiri asam padeh goreng ngarabu pangek kalui jedin yang lambok, tapi siso kapatang bangei sabinje aram ko simpuh sarimah indak kamakan. Marentak kai kala pau jamba taidang bertinggalkan duduk tamanuang tukang masak. Kuku ayam dirugo lalu marah ke dalam parah iulah tiba girang sumango ganti cahayo ne mendejo papa ganti cahayo papa Allah bakuku ayam birugo lalu menyerang ke dalam sama iyalah tiba kurang sumando untuk akak ganti ini mama kantine yuninya mama kurang mamikeyo kurang balam tapi keyo tigo gayo bapak jomande bahati sanang ini minantu yo alah tido gadanglah ayo kita lago ayo tak serah ladang kurang iyo dijapuy kurang sumando Allah sumara ande lumana dada Allah sumara ande lumana dada Allah bakuku